panel I gyd yma. First thing is, if anybody doesn't understand Welsh, we've got translation services, so do make use of the headphones and make use of Osian's wonderful talents. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch i'r panel I gyd am ddod. Bethan Elfyn ydw i. Beth am I ni gael cyflwyniad gan bawb? Dwi'n sefyll achos dwi'n mynd I rhedeg o gwmpas efo'r microffon fan hyn. A dwi wedi gofyn i'r panel yn barod I ddim jyst cyflwyno I hunain a'i bywyd o waith, ond rhywbeth dyn ni ddim yn gwybod amdanyn nhw. So, chydig bach o challenge I bawb I feddwl nawr. So, nawn ni ddechrau ochr yma. Gareth? Siwmai Gareth ydw I, Gareth Potter. Dwi'n DJ yn clwb Ifar Bach. Dwi hefyd wedi bod mewn sawl grŵp pop dros y blynyddoedd diwetha. Cynnwys Clustia Cwn, Troddod i'r Ofnus a Tŷ Gwydyr. Wi wedi sgrifennu a pherfformio sioe llwyfan o'r nhw Gadael yr Ugeinfed Ganrif am pop Gymraeg a wedi yn ddiweddar wneud rhaglen dyledu ohono fe. A hefyd, ond peth sneb rili'n gwybod amdano fi, o'n i'n arfer bod yn ganwr opera. Go iawn. O'n i'n chorus y plant. O'n i'n arfer bod yn chorus y plant yn y Welsh National Opera. Da, oga. Un corsiol, dwi fel Gareth yn DJ yn Clwb Ifar Bach ers dros 20 flynyddoedd rwan. O'n I mewn band o'r enw Diffiniad yn y 90au. Diolch yn fawr. Nes I gyflwyno rhaglen dyledu yn y Bandit. A pedwar trac a pethau bits and bobs ar E-Dot a Syth. A wedyn nes I mlaen I gynhyrchu Bandit hefyd a nes I wneud rhaglen Popcorn efo Bethan, bob yswener yn fyw. A wedyn nes I fynd I faes cynhyrchu rhaglen I plant. Un peth falle ydych chi ddim yn gwybod amdano fi ydy, am un wythnos yn 1994, nes I gofio hwn heddiw Gareth, nes I fynd ar daith efo Tŷ Gwydyr, grŵp Gareth, fel Gareth Potter. So oedd Gareth yn gweithio, yn actio yn rhywbeth. A ges I alwad ffôn gan Mark Logo Tŷ Gwydyr yn mynd, ti'n meindio dysgu y lines Gareth a dod ar daith efo ni, please. So am un wythnos yn unig pan oedd Gareth yn actio, o'n i'n actio Gareth Potter. Alright, Heather Jones ydw I, hen berson o Gaerdydd. Mae gymaint I ddweud amdano fi achos dwi mor hen. A wedi bod mewn grwpiau baramenin I ddechrau gyda Mike Stevens, Geraint Jarman, am gyfan blwyddyn oedd e. Wedyn grŵp fy hun, Heather Jones, a Titch Gwilym, pobl fel na hyfryd. Wedyn grŵp o enw hun teg, a hefyd dwi'n canu efo fy merch Lisa a Sioned Mair a Sian Jones. Grŵp o enw Maggie. So dwi wedi gwneud y gwbl lot, really, a fi'n blinking knackered. Ac yn wedi gyda'r Jobsworth yn trial dod I mewn ac oedden nhw'n pwysio fi allan yn dweud, you can't come in here. Oh God, you know, mae'n blinking am. Fi'n siŵr bod mae pawb yn gwybod amdano fi, ond un peth a falle bod fi'n absolutely anobeithiol yn y gegin. I ddim yn licio coginio o gwbl, Marks and Spencer's amdano I bob tro. Diolch Heather. Owen Powell ydw I, brodwr o Gaerdydd, cerddor ers 1995. Wedi bod yn aelodau o fandiau Caerdydd megis U-Tant a Crumblowers. Rhan fwy'r Crumblowers yma heddi, wedi bod yn aelod o grŵp Catatonia ac yn ceisio gwneud bywoliaeth nawr allan o ysgrifennu caneuon I bobl fel Duffy, Jodie Marie, Kizzy Crawford a dyna ni. Y peth falle dydych chi ddim yn gwybod amdano fi, bod fi'n swnio'n fel real Cardiffian, ges i'n ngeni yn Lloegr. A wedi symud I lawr yma o... You can say so much. Mewn fidwyr, wedi symud lawr yma o Lancaster, mi do'n I 6 mlwydd oed a dysgu i'r Gymraeg. Yn enw I Gwen o Saunders, fi wedi bod yn canu am lot o amser, a ben yn hunan yn Gymraeg, a wedyn nes I mynd o'r band The Pipettes yn symud I Loegr. A wedyn des I nôl I Gaerdydd a fi just, a fi'n recordo'r album ar hyn o bryd. Ond fi ddim yn gwybod beth ddylwn I weid a pwy ti'n hunan.
Mae lot o bethau chi ddim yn gwybod, a fi mae'n siŵr na i boddran rhannu nhw. Dwi'n gwybod bod Gwenno wedi bod ar yr un llwyfan ag Elton John. Dyna'r hoff ffaith fi am Gwenno. Dwi'n mynd i ddechrau ochr yma i ddod nôl, mae'n cymryd mor hir i'r microffon i deithio. Gwenno, y cwestiwn nesaf. Iawn, oce, bach o hwyl. Y cwestiwn nesaf ydy, jyst i ni gael syniad o'r math o fywyd a diwylliant ych chi mwynhau yn Gaerdydd. Be di'r peth cerddorol diwetha i ti fwynhau wneud, a be di'r peth Cymraeg diwetha? Weithiau maen nhw'r un peth, o weithiau maen nhw'n wahanol? Wel, fi ond yn canu'n Gymraeg, so nes i 2 gig wrthos diwetha. Oedd nhw ddim yn gigiau Cymraeg, ond o'n i'n canu'n Cymraeg. Oedd un yn Clwb Ifor, ac oedd y llall yn y Sherman gyda carcharorion. Ond mae hwnna'n neis, mae'n neis, fi'n neud lot, fi ddim yn dueddol i wneud gymaint yn o gigs Cymraeg, achos dwi jyst ddim yn digwydd. Ond yn Gaerdydd, mae lot o hyrwyddwyr sydd yn rhoi cyfle i fi chwarae gyda band i Saesneg. Dwi'n credu weithiau mae'n dda cael y challenge i wneud set Cymraeg yn dydi fel pan dyn ni wedi bod yn trefnu ar gyfer heddi. Bod pobl yn chwarae'n ddwyieithog, bod chi'n clywed i deunydd Cymraeg nhw. Beth amdano chi Heather? Pethau diwetha diwylliannol Cymraeg neu cerddorol? Beth diwethaf dwi wedi wneud? Sori, ddim gwrando. Fi'n meddwl fe'n canu ar y Ie, dwi'n poeni am y set, achos does dim microffon am dim ond un. Right, dwi wedi bod yn gweithio lot i mentoriaeth ac es i draw i Port Talbot i wneud gig a dim ond 9 o bobl oedd yna, oedd yn rili siomedig. Ond cyn hynny, nos yn cyn hynny, o'n i'n canu gyda Frank Hennessy yn Caerphilly a dim ond 10 oedd yna hefyd. So dwi ddim yn gwybod os mae pobl ddim yn dod allan lot o beth sydd wedi digwydd, neu efallai henait yw e. Ond dyna beth sy'n siomedig dwi'n meddwl, bod pobl yn aros mewn mwy nawr a ddim yn mynd allan i gigs efallai. Un o'r rhesymau, mae yna mwy o wyliau, dyn ni'n hyd yn oed fy hun efo teulu ifanc, mae'n haws mynd i wyl yn ystod y dydd yn hytrach na gigs yn y nos falle, mae hwnna'n dangos oedran ni hefyd. Treni glywed am hynna hefyd, mae o'n siomi ymdrech a eich amser chi, yna i basio'r microffon mlaen i Ian. Heblaw am DJ-o bob mis, mae Gareth yn DJ nos Sadwrn yn Clwb Ifor, dwi'n DJ ar llawr gwylod. Y peth cerddorol diwetha nes i oedd nos Iau, pan nes i endio i wneud karaoke efo Gwenno. Oedd hwnna ddim wedi cael ei cynllunio o gwbl. Dwi wedi gweld o'n edrych. Nath ni wneud Don't You Want Me gan y Human League. Am penblwydd Martin Russian Sullivan. O, dde? Amazing. A y gig diwetha nes i fynd i oedd Ffug a Castro yn Clwb Ifor bach, a oedd Bromas yn chwarae hefyd. Ond does neb o Bromas fan hyn heddiw, nag oes yna. Ac oedd o'n brilliant. Lawr grisiau'n clwb, 3 band gwych. Ewch i siarad nhw wedyn os ydych chi'n gwybod mwy. Ie, heblaw am DJ o. Fi ddim wedi bod i gig am ages, mae'n ddrwg gen i, oherwydd, wel, fi jyst ddim wedi. Cos fi'n mynd allan bob nos Sadwrn i DJ o. Ond fi wedi bod yn chwarae gyda hyn band fi sy'n bod yn rili diddorol. Fi wedi bod yn chwarae gyda band o'r Clistia Cwn. Band nath torri fyny pan o'n i'n 16 mlwydd oed. A dwi'n hanner cant lenni, so oedd e just like, mewn bywyd arall. So nath ni'n neud gig yn Merthyr, cos mae gweddill y band yn dod o Ferthyr. Ac oedd yn amazing. Dyn ni'n chwarae'n Cynarfon wythnos nesaf, dyn ni'n chwarae'n Talacharn ac yn Merthyr eto cyn ddiwedd yr haf. A mae'n really exciting bod mewn band oedran fi. Dyn ni gyn ddynion canol oed, a ni'n just yn canu caneuon nath ni sgrifennu pan o'n i'n 15. So mae gyd o'r caneuon amdan bod yn wel na, dyn nhw ddim am fod yn ifanc, maen nhw am fod yn gapten llong gofod. Dyna beth ydyn nhw, a mae'n brilliant, a fi'n rili licio wneud hwnna, mae fel, cos dwi'n actor, mae fel rili cael mewn i meddylfryd rhywun arall. So, a dwi'n DJ penwythnos nesaf yn yr Gwyl Latitude hefyd, a fi wedi bod yn gwneud hwnna ers cwpl o flynyddoedd, draw yn Kent, a mae hwnna'n amazing. A dwi'n gobeithio bydd mwy na 10 o bobl yna.
oedd na tua 5,000 o bobl yn y tro diwetha, so let's cross our fingers. Dyma Owen. Ges i'r froint yn ddiweddar. Dwi wedi bod yn really lwcus fel cerddor i allu gwneud lot o bethau byddwn ni byth wedi cael wneud os byddwn ni wedi bod yn athro neu'n bêl-droedio. Ond un o'r pethau ges i'n gwneud yn ddiweddar oedd chwarae cyngerdd gyda cerddorfa genedlaethol Cymru, National Orchestra Wales. Wedi teimlo bach o Brian May. Just ar dop y castell gyda wind machine. Be oedd ti'n digwydd oedd, dwi wedi dechrau gwneud sesiynau gyda cerddorfa genedlaethol Cymru. Lle ni'n mynd i ysgolion arbennig. Ar ysgol arbennig nath ni'n weld oedd ysgol y Bont i fyny yn Llangefni yn Ysmôn. A un o'r disgyblion yna oedd ni flwyddyn ola, bachgen o'r enw Mark Hunt oedd wedi ysgrifennu can gyda staff yr ysgol sydd yn gwneud gwaith anhygoel cerddorol. A be penderfynu ni'n neud oedd trefnu'r gan yma a'i pherfformio fe gyda'r gerddorfa genedlaethol ar lwyfan neu ar Dewi Sant. Ac o weld ymateb y gynulleidfa ac yn wedig hefyd ymateb y gerddorfa i'r gan ac i weld Mark yn canu oedd e'n rhyw brof. Oedd e'n brofiad i fod gyda'r gerddorfa ond hefyd yn brofiad i fod yn rhan o'r math yna o weithgaredd a dwi'n rili gobeithio allan mynd ymlaen yn gwneud mwy o beth yn ôl. Dych chi gyd wedi cael bywydau difyr, diddorol, hynod. Beth ydy'r peth mwyaf nuts dych chi erioed wedi wneud? Nes i DJ mewn clwb yn Japan ar noson Millennium Eve. Ond am ryw reswm, nes i endio lan yn Tokyo yn 1999. A just mynd mas am drink a endio lan am hanner nos o'n i'n gwneud DJ set ac ni'n meddwl pam bod hwn yn digwydd a fi'n meddwl hwn yn eitha annisgwyl a nuts ac os oeddech chi wedi gofyn i fi pan o'n i'n 15 oed beth byddwn ni'n neud yn y peth gyntaf byddai'n neud yn y blwyddyn 2000 byddwn ni ddim wedi disgwyl hwnnw o gwbl. Waw. Sut wedi fod i ddilyn hwnna? Mae probably yn ymwneud â rhywbeth efo Catatonia, achos yn 1999 pan oedd Catatonia yn neud ei cyngherddau Home Internationals yn Margam Park ar Llangollen. Ydyn nhw'n mynd i fod yn live with us? Na, dwi ddim yn gwybod. Ges i alwad ffôn gan unai Mark neu Owen yn deud, ti eisiau dod i DJ efo ni cyn y bands a stuff. Cos oedd Johnny Walker newydd gael ei arrestio yn rhywbeth fel yna. So oedd hwn methu wneud o. Ac oeddwn ni yn Margam Park ac oedd hi'n bwrw glawd trwy dydd yn dweud. Ac oedd hi'n horrible, ac oedd hi'n fwdlyd, ac oedd Cerys mewn bach pwd am y peth. A nes i chwarae Here Comes the Sun gan the Beatles. A nath o'r hael ddod allan. A nath i gerdd y draw y gwenu arno fi. A dweud diolch yn fawr. So oedd ddim yn nuts, ond just yn arbennig. Right, well, mae lot o pethau nuts wedi digwydd fi dros y blynyddoedd. Yn trial cofio nhw nawr. Really, y peth dwi'n cofio'n iawn wedi sgwennu amdano fe yn fy llyfr yw canu gyda Mike Stevens sydd wedi bod ar y pop trwy dydd o Llundain i Fangor. Canu mewn gwyl mawr, champagne and strawberries room. So oedd pawb mewn DJs ar ffrogiau hir ac oedd Mike ar ffôn ac oedd hi'n trial canu, rwy'n mynd i Lacali neu rhywbeth ac oedd yn dechrau chwerthin, just fel mae wedi bod ar smygu ac yn y diwedd oedd e'n gorwedd ar y llawr yn chwarae gitar fel hyn a fi a Geraint yn trial chwarae tambourine bach, fel tegan ac fi trial bod yn sort of, straight. Yn y diwedd oedd Mike just yn chwerthin a oedd yn mor embarrassing. Ac wedyn oedd y tambourine wedi torri, wedi mynd i mewn i'r gynulleidfa. So dim ond fi oedd ar ôl i wneud set.
So oedd rhaid i mi newid y set, i wneud set Heather Jones yn lle set Baramenin. Ond dwi ddim yn gwybod pam maen nhw wedi talu ni yn y diwedd, achos oedd yn absolutely dreadful. So ni wedi talu Ond wrth gwrs, ar ôl hynny, oedd Baramenin yn gorffen, ac o'n i'n gweithio fel backing vocals i Mike Stevens yn yr 80au. So mae sawl stori dwi'n gallu dweud, ond dwi well mi beidio, oce. Ac mae'n rhaid i mi ddweud, mae'n drist, ond mae Mike a fi ddim wedi siarad am 5 mlynedd. 5 mlynedd. Mae e'n dweud bod dwi wedi wneud rhywbeth, ond dwi ddim yn gwybod beth yw e, so os mae rhywun yma'n gwybod, give us a ring. Dwi wedi cael sawl noswaith tebyg gyda Mike hefyd, ond dwi ddim yn fodlon adrodd y hanesion yna. Dwi'n diolch i Ian am ei stori e, so mae dy fi ddewis o nailloi y tro nath fi a gweddill y banc actor yn ei gael yn arrestio am ceisio dwyn JCB, gyferbyn a gorsaf heddlu yng nghanol Llundain. Cael yn haflu allan o Stringfellows am ddwyn hoteli o vodka ar ôl neidio dros y bar. Neu, yr un gorau sydd dy fi ar un nes i fwynhau o le, oedd cael y fraint o gefnogi Rolling Stones ar eu taith Bridges to Babylon mewn dinas o'r enw Groningen draw yn yr Iseldiroedd. Yn cofio ffonio Lloyd yn rawd i trawn yn chwarae Tumbling Dice o ti gefn y llwyfan, a ti gallu gweld y band o gefn y llwyfan. Ond actually, efo nhw'n ysbeth gorau, oedd gael y police escort yn ôl i Amsterdam syth ar ôl y gig tra oedd y tan gwyllt yn mynd off, gweld y motorcycle braidd yn bethau. So, dwi'n diolch yn fawr iddyn nhw am y profiad yna. Ac oedd y gwyn yn neis hefyd. Mae gwyn neis, gwyn o ansawdd da iawn gyda nhw ar doi. Ie, o'n i mewn band rhan of the Pipettes, ac o'n i'n benni lan mewn lot o sefyllfaoedd really odd, o'n i'n eitha anusgwyl. Ac oedd yr un yma'n Japan, o'n i wedi gwneud sioe dyledu gyda James Blunt. Ac rhyw ffordd oedd Becky yn y band yn dueddol i gael rhifetfonau pawb o'n i'n chwarae dyn ein cwrdd, oedd hi wir dda fel yna. Ac o'n i wedi benni lan mewn bar karaoke gyda James Blunt yn Shibuya just yn neud karaoke drwy'r nos, ac James Blunt yn canu You Give Love a Bad Name ti eisiau fi wneud e? You give love a bad name. Oedd e literally a ni wedi ffilmo fe gyd. Pryd fyddwn ni'n gweld hwnna ar YouTube te Gwen. Diolch yn fawr iawn, storïau difyr, a dwi'n gwybod bod cannoedd mwy i gael. A mae yna nifer o bobl fan hyn sydd yn haneswyr da o'r pop, byd pop a diwylliant pop Caerdydd. Chi wedi dweud bod chi'n DJs yn clwb yn dathlu 30, a mae'r person wedi trefnu'r panel yn awyddus i ni siarad chydig bach am gigs cynnar Cymraeg dyn ni'n gallu cofio. Dwi'n ffynd fan anodd i gofio pa'n oedd y gig cynta, falle na steddfod oedd y gig cynta, ond dyna beth sy'n ni'n hoffi gofyn i chi nesau, trio cofio falle gig cynta gwelwch chi yn Gaerdydd gan bod ni'n dathlu Gaerdydd heddi. Felly, prynau bod o'n clwb neu falle bod o cyn y cyfnod yna? Cyn cyfnod Clwb Ifor Bach, cos dwi yn gallu cofio nôl bellach na Clwb Ifor. O'n i'n arfer mynd, pan i'n rili fanc, o'n i'n arfer mynd i gigs yn Conway Road, yn canolfan yr Urdd. Dyw'r adeilad ddim yn arhagor, ond oedd yna fo'n briliant, cos o'n i'n byw yn Gaerffili, ond o'n i byth yn mynd allan yn Gaerffili, o'n i just yn rili dod lawr i Gaerdydd. A fi'n cofio, fi'n meddwl ta'r band cyntaf nes i weld, oedd band o'n i yn ysgol gyda o'r enw cerddoriaeth. Ac David Sayre oedd y gitarist, ac oedd e'n brilliant. Mae'n un o gitarist gorau mae dylfa fo'n superstar ond dyw e ddim. Ond mae'n ddyn difyr a doniol iawn. Ac oedd Rhys Powys, y cyfarwyddwr teledu yn chwarae drums iddyn nhw. Ac yn nhw'n band ysgol. A dwi'n meddwl dyna'r band Cymraeg weles i gyntaf fyna. Ond hefyd, o'n i'n arfer mynd lawr pob tro yn y gêm rygbi, nos yn cyn y gêm,
oedd wastad noson yn y top rank. Nawr oedd y top rank yn glwb briliant yng Nghaerdydd yn Queen Street, lle mae Primark, lle roedd Primark, dwi'n meddwl tan yr wythnos cyn diwetha, yr hen Primark. A sy'n mynd lawr star ac yn glwb enfawr. A dwi'n cofio gweld bando yna gyda'r amazing Carol Parry-Jones, Geraint Jarman wrth gwrs. A bandiau fel y Trwy'n y Coch dwi'n meddwl, bandiau'r cyfnod yna, ail symudiad siwr o fod, oedden nhw'n un o hoff bands fi erioed yn y cyfnod yna, yn dechrau'r 80au dwi'n meddwl, pan o'n i tua 16 lawr i ifanc i mynd i'r things yma. Ond dyna pryd ges i hwyl ar pop Cymraeg am y tro cyntaf, yna fel Parallel Universe. Oedd bando yn kind of disco band, oedd Carol Parry-Jones yn really charismatic hefyd, oedd Geraint Jarman just in like a really great new wave, kind of alienated, dark glasses wearing, charismatic pop star. Oedd e'n amazing. Oedd actually gweld y cyngeneddwyr yn ei anterth yn amazing, dechrau'r 80au. Hefyd, oedd gymaint o bethau yn digwydd cyn Clwb Ifor. In fact, pan agorodd Clwb Ifor, dwi'n meddwl, nes I symud i Lundain i ddilyn gyrfa coleg. Protest. Mae'r byd Cymraeg wedi newid. Ond diolch byth mae wedi mynd nôl fel oedd, a does neb Cymraeg yn mynd i Clwb Ifor. Oh, sorry! Controversial. Anyway, dwi'n mynd i rhoi, cyn I fi fod yn re-controversial, dwi'n mynd i rhoi y mic I Ian. Ond, yeah. Oes, mae'n gig yn Clwb Pennos, dwi'n rili siŵr. Dwi ddim yn cofio lot fawr o fy mhrofiadau cyntaf yn Clwb Ifor achos o'n i'n fyfyriwr, o'n i 19 oed. O'n i newydd ddechrau diffiniad, so nes I bangio drws Clwb Ifor, y tro cyntaf I fynd yna, mynd gai DJ please, ma'ch DJ chi yn rubbish. So nath nhw jyst rhoi job I fi, dwi dal yna. So falle bod yna rhywun yn bangio drws lawr rhywun yn deud yr un peth amdano fi, siŵr o fod. Felly, o'n i'n gigio lo efo'r band, o'n i'n chwarae lot o nosweithiau DJ, oedd Gareth a Mark o Tŷ Gwydr yn rhedeg noson o'r enw Ray, sydd yn chwarae yn Clwb Ifor, heno gyda llaw, y Ray. A o'n i'n DJ yn hwnna, so o'n i'n fwy o clubby boy, so o'n i'n mynd allan I clybio lot mwy pan nes I ddod I Gaerdydd. Nes I ddim really dechrau mynd I gigs tan o'n i'n lle 16 pan o'n I nôl adre lle o'n I sef Sir y Flint. So mae atgofion fi o gigs cyntaf fi 1989 yn yr Hydref, dechrau'r chweched, mynd ar gefn buses, bod yn sic mewn I bin bags. A wedyn gorfod yfed yr alcohol I gyd cyn ti fynd I fewn i'r gig neu addysgol neu bynnag oedd o. A dwi just yn cofio'r enwau. Yr enwau ar y pryd oedd gigs Crumblowers, oedd Cyrff, oedd Far Coffee Pawb, Tynnal Tywyll, Jess, Datblygu, a wedyn nes I weld Tŷ Gwydr, a bywyd fi newid completely, obviously. Cos o'n i'n meddwl, oh my god, mae pobl yn gallu gwneud dance music yn Gymraeg, a mae'n amazing. A wedyn nes I just dechrau haslo Gareth am weddill fy mywyd. Ond ar y pryd, dyna oedd un o'r adegau lle oedd pobl yn trefnu gigs, ac oedd pobl yn trefnu buses, ac oedd ti'n mynd rownd, ac oedd ti'n teithio rownd. Wel, o'n i'n teithio rownd fatha clwyd a hyd yn oed mynd I Wynedd weithiau. Perish the thought. Ond dwi dal yn dod dros y profiad ges I tro cyntaf I Gaernarfon, so na ni ddim sôn am hwnna bellach. Heather. Wel, dwi'n mynd peth yn ôl nawr I 1966, yn siŵr oedd rhai ohonych chi ddim wedi cael ei geni. Ond fi'n cofio gweld y blew. Rhywun yn gwybod pwy yw'r blew. Y blew oedd y grŵp pop gyntaf, really. Gyda Maldwyn Pate yn canu, oedd pawb mewn cariad gyda Maldwyn Pate, so oedd y grŵp yn ffantastig. Ac hefyd, ar ôl hynny, oedd rhywle o enw The Corey Hall yng Nghaerdydd, lle oeddwn ni gyd yn cael gweld pobl fel Ralph McTell a Steeleye Span. Ac hefyd oedd Plaid Cymru yn gwneud cyngerddau yna, fi'n cofio canu yna sawl tro. Clwb Ifor, dwi'n siŵr bod fi oedd, a fy grŵp fi oedd rhai gyntaf I ganu yna. A wedi canu yna sawl tro dros y blynyddoedd. Grŵp
grŵp gwerin oedden nhw. Ond, ie, Corey Hall, ond y peth gyntaf dwi'n cofio, achos ges i fy ngeni yng Nghaerdydd, traed i di-Gymraeg, mam a dad ddim yn siarad Cymraeg na brodyr. So, oedd rhaid i mi fynd i Gran Llyn, really, i gweld y gig cyntaf, ac wrth gwrs, Dafydd Iwan oedd yn ysbrydoli ni gyd. Oedd yn sgwennu caneuon am y wlad, ac ges i trwy rownd o ganu yn clybiau Saesneg yng Nghaerdydd i fod yn Gymraes ac yn canu, sgwennu. Cwrdd â Geraint Jarman, priodi Geraint Jarman, ac wedyn oedd e wedi dwyn fy band fi, ond I won't go there. A hefyd, mae gen i beth bach i ddweud am Gareth Potter. Yes, mae gen i dyddiadur adre, 1976, a mae'n dweud, please send a picture of yourself to Gareth Potter. Super fan. Oedd ti'n 11 na rhywbeth? Mae dal gen i llythyr na Heather danfon I fi pan o'n i'n 11, o'n i'n absolutely smitten gyda Heather. A ddi'n dweud am yr album yma, oedd hi yn recordio ar y pryd o'r rhyw Jowl, sy'n classic rock album Cymraeg. Brilliant. Yeah, so, dwi wedi cofio hwnna, a dwi ddim yn siŵr os oedd ti yn y cyngerdd, neu jyst mam a dad yn y cyngerdd. O'n i'n rhy ifanc I fynd. Rhy ifanc, ond nes I anfon llun, a dwi'n cofio sgwennu llythyr hefyd. So, mae gymaint I ddweud, ond over to you, babe. Diolch yn fawr, Heather. Yr un gyntaf o'n I eisiau mynd I oedd y flwyddyn 1977, Steddfod Genedlaethol Caerdydd, ac o'n i'n gyrru nôl o faes y Steddfod gyda mam a dad mewn hyn Beetle glas gole. Ac oedd bachgen ar ochr y ffordd yn gwisgo double denim fel maen nhw'n galw yn nawr. Ond ar y pryd dyna oedd pawb yn gwisgo, oedd yn gwisgo hen jeans, flared, Levi's a denim jacket a denim shirt. A nath mam a dad pigo fy fyny, neu yr unig drwydd nhw erioed pigo hitchhiker I fyny. A dyma ni'n gweud wrtho fe, le chi'n mynd, ac oedd e'n hitcho mewn I Gaerdydd I fynd I weld Edward Lloyd Davies. Ac ar y pryd, so'n gwybod beth oedd oedran fi, falle o'n i'n 10 yn 1977, ac I fi dyna oedd y peth mwyaf cool. A dwi'n cofio mynd i'r gwely nos yna, meddwl... 7-8, sorry, ie. Steddfod Caerdydd. Right, sorry, historians. Ond, so byddwn ni wedi bod yn 11, a dwi'n jyst yn cofio mynd i'r gwely a meddwl, dyna really lle byddwn ni'n hoffi bod heno. Gig gyntaf erioed oedd bando, yn ysgol gyfyn Gymraeg Glan Taf, a o'n nhw'n gwneud taith yn 1979 gyda'i can I Edrych Gymru yn hawlio datganoli. Ac y gig cyntaf tu allan i'r ysgol oedd Derek Brown a Racwyr yn aelwyd yr Urdd yn Rhegana, band ffantastig actually. Conway Road, ie, yr un lle mae Gareth yn sôn am. A fel mae'n digwydd, dyna'r lle gyntaf nes I erioed wneud gig gyda'r band Crumblers hefyd. So, wedi bod yn hanesyddol iawn ar sawl y chlysur. Sorry, Gwenno. O'n i'n cael yn llusgo rownd ar wrth-dystiadau gyda'r gymdeithas a pethau gwrth apartheid, a fi'n siŵr ta'r gig cyntaf weles I oedd yn clwb, a fi'n siŵr oedd mam fi wedi mynd â fi mewn fyna I roi rhyw bamffledi mas I bawb. A Mike Stevens oedd yn chwarae. A fi bron yn siŵr oedd mam fi fel, jyst na'n siŵr bod ti'n aros mas o'i ffordd e. So ges i'n rhybuddio yn rhyw 6 oed neu beth bynnag. Ond es I Glan Taf, oedd yn ffrindiau I yn dod o gefndiroedd di-Gymraeg, o Sblot, ag oedd na wahaniaeth mawr rhwng y plant oedd yn byw yn Rhywbaena ac yn Coed ac yn dod o deuluoedd breintiedig I gymharu a plant falle yn dod o Trelai a teuluoedd di-Gymraeg. Felly o'n I ddim gymaint ag oedd hwnna'n diwedd y 90au lle oedd pethau yn dod yn fwy amlwg gyda bandiau Cymraeg. O'n I ddim byth yn teimlo'n rhan o hwnna. Achos fi wastad I teimlo hefyd bod na elfen fawr
cerddoriaeth fwy fel R&B a cerddoriaeth dawns i Gaerdydd oedd ddim yn, wel, yn amlwg o pobl fel ti gwydyr a pethau wneud e, ond dwi byth di bod yn amlwg iawn am diwylliant Cymraeg, llwybr lleithog yn wneud e hefyd. A fi'n credu oedd wedi cymryd spel hir i fi allu'n ieithu digon gyda diwylliant Cymraeg i fod yn mynychu gigs Cymraeg, a sydd ni hyd yn oed dweud nawr bod gigs Cymraeg ddim o hyd yn mae mwy o ddiddordeb electronig gyda fi. A mae hwnna'n adlewyrchiad fi'n credu o'r ddinas fi'n byw yn ddi. Dyn ni'n symud ymlaen i'r presennol a'r dyfodol nawr o ran y sîn yn Gaerdydd a'r sîn cerddoriaeth Gymraeg. Digon o bethau i drafod, ond Gwenno i ddechrau. O ran y presennol, ti'n rhan o'r criw pesgi sydd yn gwneud pethau tra gwahanol. Esbonio wrthyn ni chydig bach am beth ych chi'n gwneud a beth yw'r pwrpas wneud pethau yn y ffordd ych chi yn? Fi'n rhyddhau a label pesgi. Ni'n gwneud sioe radio Radio Cardiff o'r enw Camor Tywyllwch sydd wedi cael ei enwi ar ôl yr album aml gyfrannog amgen gyntaf yn y Gymraeg dros mas a recordio am Rhefn yn 1994. Ethos pesgi, ni'n gwneud nosweithio yn Jacobs Antiques Market sydd lan ar ben to Jacobs, llaw top Jacobs. A'r syniad yw i greu digwyddiadau, felly mae yna gerddoriaeth, mae yna gelf, perfformiadau gan gwmnïau theatr newydd. Fi'n credu bod e jyst y syniad o newid awyrgylch gigs. Fi'n credu bod mae llefydd fel clwb yn bwysig iawn, o weithiau mae gigs yn gallu bod yn un ochrog ac yn eitha straight, a fi'n credu bod na... Fi wastad yn meddwl am bwyty cyfnod o'n i ddim yn byw yn fe yn yr 80au, yn y 90au, eto mae'n dod nôl i pethau fel rave a pethau fwy celf, post-punk. Fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth eitha cyffroes. A fi'n gweld mae lot mwy o hwnna yn digwydd, a mae'r holl beth gyda pesgi yn Gymraeg, a fi'n credu bod yna le i atgyfnerthu yr hanes yna yn y Gymraeg, achos mae digon ohono fe. So, yn sydyn ni'n falle sylw neu sut fysach chi'n hoffi gweld pethau yn symud ymlaen yn y sîn gerddoriaeth Gymraeg, yn wedi gan bod chi gyd dal yn weithgar a dal yn gwneud gwahanol bethau, felly unrhyw syniadau sydd gyda chi ar gyfer y dyfodol. Dechreuwch yma i chi gael cyfle i feddwl. Fi'n gweithio gorau pryd dim rhaid i fi feddwl. Beth sy'n angen fi meddwl yw pobl charismatic sy'n totally committed i beth maen nhw'n wneud fel perfformwyr, sydd yn gallu wneud cynnig a wneud connections gyda'r gynulleidfa. A dyna'r peth mwy, dyna pam mae Griff Rhys mor llwyddiannus, dwi'n meddwl. Mae'n gwneud massive connection gyda'r gynulleidfa. A mae wedi bod yn wneud ers i mi weld am y tro cyntaf yn perfformio gyda Ffa Coffi Pawb yn y 90au. A fi, tymod, a dyna'r peth. Fi ddim eisiau bod yn fiantus nawr, o'n i'n trafod y gair yna gyda Ian yn ddiweddar. Os chi'n defnyddio'r gair fiantus, mae rhaid bod chi'n berson fiantus. Pretentious, dwi'n meddwl, mae'r gair yn meddwl. Ond fe ddywedodd Bertolt Brecht, pity the land that needs heroes, no pity the land that needs heroes, neu beth bynnag. Does dim angen, ond weithiau dwi'n meddwl bod angen arwyr arno ni sydd yn gallu connectio a wedyn dod â crowd at ei gilydd. O'n i'n dweud yn gynharach amdan Geraint Jarman neu Carol Parry-Jones pan oedd hi'n perfformio yn reolaidd. Mae Mike Lovim, tymod, ei kind of, mae gyda fe'r charisma a'r talent yma i sgrifennu caneuon amazing, a dyna'r fath o bobl yn ei angen. A mae pobl really eisiau mynd, wyt ti'n mynd i weld hwn heno, wyt ti'n mynd i weld y llall heno. Tymod, tro diwethaf nath hwnna ddigwydd, dwi'n meddwl, o'n i yn gwyl talachar, dwi'n meddwl, mae'r ddau person nes i fynd i'r gig yna fan hyn.
chi'ch dau fyna. A es I weld Eiros Child, just yn chwarae piano mewn capel, ac oedd yn amazing o noswaith. A canu, a pobl fel yna'n amazing, dyna'r fath o thing sydd angen. A weithiau mae'n digwydd tipyn bach, a weithiau mae'n lastio am ddegawdau. Mae gen ti datblygu, a mae gen ti superfurry animals a Griff Rhys. Weithiau mae pethau yn chwythu allan, a weithiau mae pethau jyst yn para. Ond dyma'r arwyr Cymraeg, dwi'n meddwl sy'n rhaid I ni, dim chwilio amdan, ond dim trio bod, ond dylen ni ei dathlu nhw. Dyna beth dwi'n trio dweud. Dyma beth sy'n ar gyfer dyfodol. A maen nhw o gwmpas, maen nhw yn y cae yma. A bet bod yna 3 neu 4 ohonyn nhw yn cerdded o gwmpas. A falle bod un ohonyn nhw fan hyn ar y llwyfan. Na, ni'n hyn. Na, mae Gweno yn. Mae Gareth yn gywir am arwyr. Dwi'n meddwl un o'r pethau, mae hon yn ddadl enfawr, gallwn ni lenwyr babell yma drosodd I ddadle hon. Ond un o'r pethau yn yngwaith I dros y blynyddoedd diwetha pan o'n i'n cynhyrchu y gyfres Bandit, oeddwn ni'n gwneud teithiau rownd ysgolion ar y cyd gyda EC2 ac oeddwn ni'n mynd â bandiau ar daith I ysgolion dros Gymru am fis. A mae dod ar iaith allan o yr ysgol, bod y gigs ma'n digwydd yn yr ysgol mor bwysig, a dwi yn aros am y don nesaf o fandiau Caerdydd I ddod, lle maen nhw. Mae Owen yn rhan o un don, yn dwyt, o ran y bandiau, oedd gent yr hen don, wrth gwrs, diwedd yr 80au, bandiau Glantaf yna, gath ni un ella 5, 6, 7 mlynedd yn ôl, bandiau Plas Mawr a Glantaf, ond dwi'n meddwl o fewn dinas, mae'n rhaid bod na fwy na beth ni'n cael. Dwi'n meddwl bod beth ni'n trio dweud fan ydy, mae lot o hwn yn dod lawr I gyllidebau pethau yn cael eu torri fel bod teithiau ddim yn digwydd rhwng ysgolion rhagor. A bod pobl ifanc yn gweld bod canu, mae'r whole thing o'n dylse canu fod yn Gymraeg jyst fod yn normal. Dylse ddim bod yn rhywbeth special, bod yn rhywbeth hollol rhyfedd mae pobl yn neud. Totally naturiol. A dyna pam bod angen I bobl sydd yn fatha blwyddyn 8 neu blwyddyn 9 weld bandiau y llwyfan yn mynd, oh my god, dwi eisiau bod fel nhw. Wel, dwi wedi bod rownd ysgolion hefyd yn siarad am fy mywyd ac yn trial esbonio oedd rhaid I mi troi o'r Saesneg i'r Gymraeg I ganu am 50 o flynyddoedd dwi wedi bod yn canu yn Gymraeg. Ond dwi yn cwrdd â lot o bechgyn a merched sy'n dod o deuluoedd Cymraeg a maen nhw'n dweud, o na, da ni isio canu yn Saesneg. Da ni yn isio, a maen nhw ddim yn hoffi Mike a Geraint a Caryl a fi. Maen nhw isio pobl newydd. A dyna'r beth yw dyfodol efallai yw cael yr ail batch o Dafydd Iwans a Geraint ac yn y blaen. Ond rhan fwyaf o bobl yn dweud I mi, maen nhw eisiau canu yn Saesneg, achos maen nhw eisiau bod yn enwog a cael lot o arian, sy'n drist iawn. Mae'n ddiddorol bod Heather yn sôn am y ffordd mae rhai pobl yn gwrthod meddwl am y pobl sydd wedi arloesi, pobl fel Mike Stevens, pobl fel Caryl, pobl fel Heather, a pobl fel Geraint Jarman wrth gwrs, ond yn ogystal ar arloeswyr sydd yn berfformwyr, ar un adeg yng Nghymru oedd gennym ni genhedlaeth o arloeswyr mewn maes arall, sef pobl ifanc gan amlaf yn blant ysgol oedd yn rhoi gigs ymlaen, oedd yn hyrwyddo gigs. Sawl achlysur dwi wedi cael y sioc o fod yn aelod o'r Crumblers neu U-Tant a mynd fyny I Wrexham I wneud gig a ffeindio allan taw hyrwyddwr y gig oedd Cian Kieran, oedd yn 11 mlwydd oed ar y pryd. A chi'n meddwl weithio, wel, so ni'n gwybod os oes yna PA yn mynd I fod yna, neu os fydd £100 I ni allu brynu petrol yn mynd gartre. Yr un peth yn digwydd yn Gaernarfon, oedd Hywel Wigley, dwi'n cofio troi fyny a gweud, o, lle mae'r promoter, o fi yw e. Wel, hang on, ti'n 12 mlwydd oed. Ti ddim yn siafio eto.
Dwi'n meddwl bod e'n drueni mewn ffordd bod ni wedi colli'r elfen DIY. Mae Gwenno wedi bod yn sôn am y label pesgi. Beth dwi'n hoffi am beth mae Rhys Edwards, Rhys Jack y Coiac a Gwenno a label pesgi yn neud, yw bod nhw'n rhedeg busnes. Mae'n busnes bach, ond mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae'n delio gyda pethau pob dydd, byddwn ni'n gweud, sef rhoi ymlaen nosweithio. Dwi'n cofio cael y sgwrs gyda ti o'r flaen, am pam nag yw pobl yn chwarae yn y cymoedd dim mwy. Yma Ne Cymru, yma yng Nghaerdydd, mae gyda ni un o'r gynulleidfaoedd mwyaf ar step and drws ni. Yn anffodus, mae yna lot o fandiau lleol sydd wedi chwarae yn South by South-West, fwy o weithio na maen nhw wedi chwarae yn y cymoedd. A dwi'n meddwl mae'n ffantastig i fynd i South by South-West ac i allu weid wrth eich ffrindiau gyd bod chi wedi chwarae fyna. Ond mae'r cymoedd ar step and drws ni, mae'n llawn Cymru Cymraeg. A mae'n llawn pobl sydd eisiau mynd i gigs. Ar un adeg, oedd gigs yn digwydd yn Tonopandi Music Library, yn y Raffa Club, yn Merthyr. Dwi'n cofio chwarae Clwb Plaid Cymru ym Mhontypridd. Dwi'n cofio chwarae Treorchi Rugby Club, for God's sake, ti'n gwybod? Lle recordio... Max Boyce, mae'n great gig, yn diwe. A dwi yn syni weithio bod pobl yn poeni gormod am y gigs mawr, a maen nhw'n anghofio am ei fara menyn nhw. A dwi'n meddwl ti'n dyna beth mae pesgi'n neud yn da, yw edrych ar ôl y bara menyn. Fi'n credu peth pwysig a fi'n gweld gyda dyfodol y cerddoriaeth yw bod mae'n gorfod cynnwys pawb. Fi'n credu bod y gerddoriaeth ni weithio yn cyflwyno'r byd. Does dim gymaint o ni o gyllid, does dim gymaint o ni o gyfleoedd i gerddoriaeth gael ei weld ar y teledu, glywed ar y radio, i gael ei sgwennu, wel dwi'n cael ei sgwennu yn biti, really. Ond mae'n gorfod bod yn mor eang a phosib, achos ti jyst ddim yn gwybod lle mae'r plentyn yn yr ysgol yn 20 oed yn dechrau meddwl am biti cerddoriaeth. Os nhw ddim yn gweld bod yna gerddoriaeth, amrywiaeth o gerddoriaeth. Enghraifft, i fi fel merch, mae wedi cymryd blynyddau i fi gael yr hyder yn canu'n Gymraeg, achos dod na ddim lot o ferched yn ein cerddoriaeth electronig, a mae hyd yn oed y menwod sydd wedi arloesi fel Anne Matthews, fel Pat Datblygu, ddim wedi cael ei dathlu gymaint â ni, felly dydw i ddim wedi gallu unieithu. Fel rhywun yn dod o Gaerdydd, o ardal di-Gymraeg, ddim wedi gallu unieithu gyda cerddoriaeth Gymraeg am flynyddau a teimlo hyder bod lle i fi bod yn rhan o'n fe. Felly fi'n credu bod yna ddyletswydd ar bobl sydd â cyfrifoldeb i gyflwyno cerddoriaeth i'r byd ac sydd â platform. Mae dyletswydd arno ni gyd i rhannu yr amrywiaeth mwyaf eang y gerddoriaeth, i annog mwy o bobl i greu gerddoriaeth ym mhob ffordd posibl, dim jyst mewn un ffordd ceidwadol cyfyng. Diolch yn fawr i chi gyd am y sylwadau, syniadau da hefyd. A fel rhywun sydd yn gweithio'r ochr arall yn chwarae'r gerddoriaeth, sydd ni'n annog pobl i rando ar y sioeau gyda'r nos sydd yn chwarae cerddoriaeth newydd. Mae hwnna'n rhywbeth arall weithiau bod ni'n anodd perswadio pobl i rando ar y bobl sydd yn cefnogi gerddoriaeth newydd. Ond dwi'n meddwl bod yna le eitha cyffroes ar y funud efo'r holl fandiau newydd dwi'n darganfod fel y Ffug, yr Ais, y Rei a gyd o'r lleill. Mae yna do cyffroes iawn o fandiau newydd hefyd yng Nghymru, felly dwi'n meddwl bod y mwy amrywiaeth nag erioed o blaen o'r pethau sy'n digwydd fel gwyl fel hyn. Mae'n anodd credu really, bod gyda ni wyl Gymraeg yn ganol y ddinas, mae'n gret yn diwedd. Diolch yn fawr iawn i'r panel i gyd. Sgwrs briliant, storiau da.